Seigneur, me voici devant toi. La nuit approche, et avec elle, le silence qui embrasse l'âme fatiguée. Avant que le sommeil ne m'emporte, je veux te dire merci. Avant que mes yeux ne se ferment, je veux ouvrir mon cœur. Mon Dieu, merci. Rien que pour le simple fait d'avoir vécu un jour de plus. Pour chaque seconde écoulée sans que je me rende compte à quel point j'ai été soutenu. Pour chaque détail dont tu t'es occupé pendant que j'étais trop distrait pour le remarquer. Merci pour les matins qui se lèvent, même quand le cœur reste encore couvert de nuages. Pour l'air que j'ai respiré sans y penser. Pour les pas que j'ai faits sans peur. Pour les fois où j'ai voulu abandonner, mais ne l'ai pas fait. Tu étais là. Tu l'as toujours été. Même dans les moments où mon cœur t'a oublié quelques instants, tu es resté là, fidèle. Aujourd'hui, Seigneur, a été un jour comme tant d'autres, et pourtant unique. Peut-être ai-je fait tout comme il fallait, ou peut-être me suis-je trompé plus que je ne voudrais l'admettre. Peut-être ai-je souri, peut-être ai-je pleuré en silence, peut-être suis-je resté muet quand j'avais envie de crier. Mais quoi qu'il en soit, j'ai vécu ce jour avec toi. Je te rends grâce pour les bénédictions que j'ai perçues, et aussi pour celles qui sont passées inaperçues, pour les soins invisibles, pour ta main qui m'a protégé de dangers dont je ne saurais jamais l'existence, pour chaque nom qui m'a sauvé, pour chaque silence de ta part, plus instructif que 1000 paroles. Tu es bon, et ta bonté ne dépend pas des circonstances. Seigneur, en ce moment où tout ralentit, quand les rues se vident et que les fenêtres s'éteignent une à une, je tourne mon regard vers toi, pas seulement avec les yeux du corps, mais avec les yeux de l'âme. Tu sais voir au-delà des apparences. Tu sais ce que je cache derrière mes sourires, mes paroles mesurées, mes gestes automatiques. C'est pourquoi je viens, sans masque, sans défense, sans scénario, juste moi et toi. Je veux te raconter ma journée, même si je sais que tu la connais déjà, parce que je sais que tu te réjouis d'entendre ma voix. Tu te soucies de mes pensées, de mes gestes, de mes choix, de mes chutes et de mes recommencements. Tu me vois, aujourd'hui j'ai été fort, ou j'ai essayé de l'être. J'ai affronté ce que je devais affronter. Et même si j'ai tremblé intérieurement, je suis resté debout, parce que tu m'as soutenu. Aujourd'hui j'ai eu des doutes. J'ai été traversé par des pensées confuses, par des émotions qui m'ont bouleversé intérieurement. Mais même au milieu du chaos, ou peut-être à cause de lui, je me suis souvenu que tu es le rocher, le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Hébreux chapitre 13, verset 8. Tu ne changes pas, tu ne te fatigues pas, tu ne t'éloignes pas. Parfois, Seigneur, je cours toute la journée, et ce n'est que lorsque tout se calme que je réalise combien mon âme est fatiguée. Fatiguée de lutter contre les pensées. Fatigué de vouloir tout résoudre seul, fatigué de porter des fardeaux qui ne sont pas les miens. Et maintenant, devant toi, je laisse tomber les armes. Je cesse de vouloir tout contrôler et je me repose. Tu es mon repos. Tu es le lieu où mon cœur peut toujours revenir. Comme il est écrit dans le psaume, je me couche en paix et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, tu me fais vivre en sécurité. Psaume chapitre 4, verset 8. Je veux me reposer dans cette vérité. Seigneur, entre dans ma chambre maintenant. Pas seulement dans l'espace physique, mais jusque dans les profondeurs de mon âme. Entre dans les souvenirs de la journée écoulée, dans les blessures qui saignent encore en silence, dans les joies que je n'ai partagées avec personne. Dans tout cela, sois le bienvenu. Prends ta place. Aujourd'hui, j'ai entendu des paroles. Certaines m'ont édifié, d'autres m'ont blessé, et certaines sont sorties de ma bouche, et je le regrette. Mais je te demande, purifie ce qui doit l'être, guéris ce qui fait mal, restaure ce qui a été brisé. Même dans les moments où la journée m'a semblé trop banale pour être retenue, je sais que tu étais là. Et c'est cela qui rend tout sacré. Ta présence, ta compagnie invisible mais réelle.
Tu m'as vu lorsque je suis resté silencieux face à l'injustice. Tu étais avec moi lorsque mes pensées se sont noyées dans les inquiétudes. Tu m'as consolé quand personne n'a vu que j'avais besoin de réconfort. Tu m'as donné la force quand je n'avais plus envie d'avancer. Merci Seigneur, pour chaque geste d'amour caché dans la routine, pour la nourriture sur la table, pour l'eau qui a étanché ma soif, pour une voix qui m'a réconforté, pour une étreinte, même si ce n'était que dans le souvenir. Et si aujourd'hui je me suis senti seul, je ne l'étais pas vraiment, parce que tu étais là, parce que tu as promis. Et voici, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu chapitre 28, verset 20. Et ta parole ne faillit jamais. Maintenant, Seigneur, je ne veux pas seulement te remercier, je veux aussi te remettre tout. Je te remets cette journée passée, avec tout ce qu'elle a été, avec ses joies, ses défis, ses erreurs et ses victoires, avec ce que j'ai fait et ce que je n'ai pas pu faire, avec ce dont je suis fier et ce que je regrette, avec les sentiments qui m'habitent en cette fin de journée, les légers et les lourds. Je te remets mes mains, mon cœur, mes pensées. Je me rends, car je sais qu'en toi seul je peux vraiment me reposer, qu'en toi seul mon cœur trouve la paix, qu'en toi seul la fatigue devient soulagement, qu'en toi seul l'obscurité de la nuit est éclairée par l'espérance. Alors que le monde ralentit, je choisis de te chercher. Je choisis de faire place à ta présence. Je choisis d'abandonner le contrôle. Je choisis de me reposer en toi. Et même si mon esprit est agité, même si mon corps est épuisé, même si mon cœur est inquiet, je choisis de te faire confiance. Je crois que tu es avec moi. Je crois que tu m'écoutes. Je crois que tu me comprends même quand mes mots ne suffisent pas. Reste avec moi cette nuit, Seigneur. Prends la première place dans mon cœur. Apprends-moi à me coucher en paix, à dormir sous ta garde, et à me réveiller demain avec un cœur renouvelé. Reçois ma gratitude. Reçois ma prière. Reçois-moi. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié pour cette journée, maintenant que je t'ai confié mes souvenirs, je me tourne vers ce que je ne peux plus ignorer, ce que je cache, mais que toi, tu vois déjà. Ce qui est resté enfermé entre pensée, geste, silence et faute. Je viens à toi, Seigneur, pour confesser, et pas seulement avec mes lèvres, mais avec mon cœur mis à nu. Je viens parce que j'en ai besoin, parce que je sais que je ne peux pas m'endormir avec ce poids sur moi, parce que je sais que mon cœur a besoin d'être lavé, purifié par les eaux de ta miséricorde. Tu connais, Seigneur, ce qui se passe au plus profond de moi. Tu sondes et tu connais tout l'intime de mon âme. Psaume 139, versets 1 et 2. Et pourtant, tu m'aimes. Malgré tout, tu continues de m'appeler. Il n'y a aucun moyen de fuir ta présence. Aucun masque ne peut te tromper, aucune excuse ne peut te dérouter. C'est pourquoi je ne me cache plus. Je me présente tel que je suis, fragile, imparfait, blessé à l'intérieur, et parfois blessant les autres sans même m'en rendre compte. Aujourd'hui, Seigneur, j'ai péché. Peut-être que ce n'est pas quelque chose que les autres auraient remarqué, mais toi, tu as vu. Tu as vu quand j'ai laissé l'orgueil parler plus fort. Tu étais là quand la peur m'a paralysé, quand j'ai cessé de te faire confiance. Même après tant de preuves de ta fidélité, tu as vu cette parole imprudente qui a blessé, cette pensée impure que j'ai nourrie en silence, cet acte égoïste que j'ai tenté de justifier, cette omission déguisée en prudence. Et même si cela me fait mal de l'admettre, je ne veux pas faire semblant. Je ne veux pas porter une façade de sainteté alors que je saigne à l'intérieur. Je préfère te remettre la vérité, aussi douloureuse soit-elle. Parce que je sais que seule la vérité libère. Jean chapitre 8, verset 32. Et je sais que c'est seulement à ton autel que je trouve la rédemption. Tu es le Dieu qui pardonne, le Dieu qui ne rejette pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, verset 17. Et aujourd'hui, mon cœur est ainsi, Seigneur, brisé.
Non pas de désespoir, mais de manque de toi. Parce que je veux retrouver ta présence sans culpabilité, sans barrière, sans poids. Je me repens, pas seulement par peur des conséquences, mais parce que je t'aime. Et quand je t'attriste, quelque chose en moi s'attriste aussi. Je ne veux plus marcher sur des chemins tortueux. Je ne veux plus répéter mes erreurs comme si elles étaient normales. Je veux être transformé. Je veux être purifié de l'intérieur. Je veux me regarder et voir ton reflet. Pardonne-moi, Seigneur, pour les moments où j'ai préféré la précipitation à la patience, la critique à la compassion, le doute à la foi. Pardonne-moi pour toutes les fois où j'ai cherché des solutions humaines avant de te chercher, pour les fois où j'ai voulu être trop fort et échoué par manque de dépendance envers toi. Je reconnais, ô Dieu, que sans toi je ne suis rien. Comme le dit ta parole, je suis la vigne, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Jean chapitre 15, verset 5. Et c'est exactement ce que je ressens maintenant. Stérile là où je me suis éloigné. Vide là où j'ai cru en moi-même. Infructueux là où je ne t'ai pas laissé habiter. Seigneur, je te demande, lave-moi, purifie-moi par ton sang, restaure-moi par ta grâce. Efface les transgressions qui pèsent sur ma conscience. Ésaïe chapitre 43, verset 25. Ôte le fardeau de la culpabilité. Renouvelle en moi un esprit droit, comme David l'a prié. Psaume 51, verset 10. Donne-moi un cœur nouveau, docile, humble, sensible à ta voix. Je reconnais que je me suis parfois habitué à de petites zones d'ombre. J'ai négligé les petits péchés, comme s'il existait un péché acceptable. Je me suis installé dans des distractions qui ont peu à peu affaibli ma sensibilité spirituelle. Mais aujourd'hui, en te parlant, je réalise combien j'ai besoin de revenir. Revenir à mon premier amour. Revenir à la simplicité de marcher avec un cœur pur devant toi. Revenir à la vérité, au véritable repentir, à la brisure qui donne la vie. Je ne veux plus cacher ce qui fait mal. Je ne veux plus étouffer ce que le Saint-Esprit tente de révéler. S'il y a de l'orgueil, brise-le. S'il y a de la dureté, adoucis-la. S'il y a de la résistance, renverse-la. Fais de moi une nouvelle créature. Seigneur, si aujourd'hui j'ai dit ce que je n'aurais pas dû, si j'ai pensé ce qui n'est pas conforme à ta volonté, si j'ai consenti à ce qui t'offense, pardonne-moi. Je ne veux pas que ces choses construisent des murs entre toi et moi. Je veux la communion. Je veux entendre ta voix et ne pas avoir honte. Je veux te chercher et sentir ta paix m'envelopper. Et même si j'ai du mal à me pardonner, même si la honte me suit comme une ombre, aide-moi à accepter ton pardon, à comprendre que tu ne fais pas que pardonner, tu oublies aussi. Car ainsi le dit ta promesse, je ne me souviendrai plus jamais de leurs péchés. Hébreux chapitre 8, verset 12. Seigneur, quelle vérité libératrice. Tu ne me vois pas tel que j'étais, mais tel que je peux devenir en toi. Tu ne m'appelles pas par mon échec, mais par ton dessein. Tu me regardes à travers la croix, et non à travers ma chute. Et cela me donne de l'espérance. Merci pour ta patience. Merci de ne pas avoir abandonné. Même lorsque je m'égare, tu restes là, immuable, appelant, aimant. Ta grâce me touche, ta miséricorde me renouvelle. Ta compassion m'enveloppe comme une étreinte éternelle. En ce moment, Seigneur, je me remets à toi. Comme l'enfant prodigue qui revient fatigué, sale et repentant, je reviens. Je reviens en sachant que ton amour n'a pas changé. Je reviens avec le désir de te plaire. Je reviens pour demeurer. Je ne veux pas d'un pardon superficiel. Je veux une transformation. Je ne veux pas seulement le soulagement de la culpabilité. Je veux un esprit renouvelé. Je veux vivre ce qui est écrit dans la première lettre de Jean chapitre 1, verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Et c'est ce que je réclame maintenant, le pardon et la purification, la restauration et le renouveau.
Que le sang de Jésus lave mon esprit, mon âme, mon passé. Que la lumière de ta présence efface toute trace d'obscurité. Que ta voix me redonne le son de l'espérance. Seigneur, je dépends de toi. Je dépends de ta grâce pour continuer. Je dépends de ta miséricorde pour ne pas me perdre. Je dépends de ton esprit pour ne pas retourner aux anciens chemins. Je ne veux pas me fier à ma propre force. Je l'ai déjà fait et j'ai échoué. Ce n'est qu'en toi que je peux tenir ferme. Et ce soir, je te remets mon repentir. Non pas comme un devoir accompli, mais comme un fils qui sait que ton cœur se réjouit quand il revient. Apprends-moi à marcher dans une vie nouvelle, à rejeter ce qui me sépare de toi, à aimer ce qui te plaît, à vivre comme quelqu'un qui a été pardonné et transformé. Reste avec moi cette nuit, Seigneur, pendant que le monde dort, opère en mon cœur, corrige avec amour, confronte avec grâce, reconstruit sur les ruines. Fais de moi une nouvelle création. Au nom de Jésus, celui qui intercède pour moi, celui qui a payé le prix de ma liberté, celui qui n'a pas honte de m'appeler son frère. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remis ce que je suis, maintenant que j'ai ouvert mon cœur et versé devant toi le poids de cette journée, je m'approche encore une fois. Cette fois, pour demander, pour implorer ce que toi seul peux donner. La paix que le monde ne comprend pas. La sécurité qui ne dépend ni de verrou ni d'alarme, la protection qui entoure le corps, l'âme et l'esprit. Père, la nuit tombe, et avec elle, ce moment solennel où l'âme s'incline. Le corps cède, l'esprit ralentit, et le cœur, bien que troublé, tente de trouver le repos. Mais avant que le sommeil ne vienne, je me tourne vers toi comme celui qui cherche un refuge. Comme celui qui sait que sans ta présence, même le repos peut être fragile. C'est pourquoi, Seigneur, garde ma maison cette nuit. Place tes anges tout autour de mon foyer. Comme le dit ta parole, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les délivre. Psaume 34, verset 7. Campe, Seigneur, entoure les fenêtres, veille sur les portes. Sanctifie chaque pièce. Transforme cet espace physique en territoire de paix. Que rien de mauvais ne franchisse le seuil. Aucune présence obscure, aucune force invisible, aucun esprit de trouble. Je déclare, au nom de Jésus, que cette maison t'appartient. Chaque mur, chaque recoin, chaque ombre, tout est à toi. Et là où tu habites, règne la paix. Seigneur, je te prie aussi pour ma famille. Pour ceux qui vivent avec moi, pour ceux qui sont loin, pour ceux dont j'ignore même l'endroit en cette nuit, couvre-les de ton manteau de protection. S'il y a quelqu'un de ma maison qui traverse des tempêtes intérieures, visite-le maintenant, Seigneur. Entre dans les chambres, traverse les distances, touche les cœurs, protège ceux qui aiment en silence, garde ceux qui pleurent en secret. Serre dans tes bras ceux qui portent des fardeaux qu'ils n'ont jamais avoués. Ne permets pas que l'un des miens s'endorme sous le poids de la peur, de l'angoisse ou de la solitude. Et s'il y a, dans un cœur de ma maison, des rancunes non résolues, des mots durs, des silences froids, souffle ton pardon. Rétablis le lien d'amour, dissous l'orgueil, sème la douceur là où la dureté a fait racine. Seigneur, combien de nuits je me suis couché avec un corps épuisé et une âme en guerre. Combien de fois j'ai essayé de dormir, mais mes pensées restaient éveillées. L'anxiété posait des questions sans réponse. L'inquiétude écrivait des scénarios qui n'existaient pas. Mais ce soir, je veux dormir en paix. Et cette paix, je ne la trouve pas en moi-même. Elle vient de toi. Viens, Prince de la paix. Ésaïe chapitre 9, verset 6. Et règne sur cette nuit. Pose tes mains sur mon esprit. Efface les échos du jour. Fais taire les voix qui deviennent plus fortes quand tout se tait. Fais taire la peur, Seigneur. Fais taire le doute. Fais taire le pessimisme déguisé en logique.
permets-moi de m'endormir avec confiance, non parce que tout est résolu, mais parce que je sais que tu es aux commandes. Et si tu es aux commandes, je peux lâcher la barre. Si tu veilles sur moi, alors je peux me reposer. Seigneur, protège mon sommeil. Préserve-moi des cauchemars, des attaques spirituelles, des pensées répétitives et nuisibles. Que cette nuit soit comme des eaux tranquilles lavant mon âme, comme une brise légère apaisant mon cœur, comme un murmure de ta voix disant « Je suis là, repose-toi ». Envoie tes anges, Père. Oui, envoie tes ministres de lumière pour qu'ils entourent mon lit, comme des sentinelles invisibles veillant sur mon repos. Qu'ils restent près de moi pendant mon sommeil, luttant pour moi dans les sphères invisibles, repoussant tout esprit de tourment, toute flèche qui vole de nuit. Psaume 91, verset 5. Enlève de moi tout sursaut, tout souvenir douloureux qui tente de revenir pendant le sommeil, tout traumatisme qui cherche à ressurgir aux heures les plus vulnérables. Fais de mon sommeil un refuge saint, une communion silencieuse avec toi. Et si, pendant la nuit, tu veux me parler, donne-moi des oreilles pour entendre même en dormant. Que tes songes deviennent les miens, que tes pensées me visitent, que je me réveille avec des souvenirs du ciel. Que lorsque je me couche, mon esprit se déconnecte du monde, mais se connecte encore davantage à ton esprit. Que je ne dorme pas seulement par fatigue, mais par confiance, car dormir est un acte de foi. C'est reconnaître que je n'ai pas besoin de veiller, car toi, tu veilles sur moi. Garde aussi, Seigneur, mon cœur, que rien ne me vole la paix, qu'aucune culpabilité ne m'empêche de me reposer, qu'aucune anxiété ne m'entraîne dans le chaos. Place ton esprit comme gardien de mon âme, et que les pensées qui me visiteront en dormant soient des pensées de bien, car ta parole dit, car moi, je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. Jérémie chapitre 29, verset 11. Que mon lit devienne ton autel cette nuit, que mon repos soit une prière silencieuse, que ma respiration devienne louange. Protège aussi mes voisins, mon quartier, ma ville. Couvre les hôpitaux, les prisons, les maisons de retraite, les orphelinats. Souviens-toi de ceux qui dorment dans la rue. Souviens-toi de ceux qui n'ont pas de foyer. Étends ta main, Dieu de compassion, et enveloppe chaque vie de ton amour. Et s'il y a quelqu'un, en ce moment même où je prie, luttant contre des pensées de mort, de désespoir, de renoncement, va à sa rencontre. Interromps ce cycle. Rallume la flamme. Dis à cette âme qu'il y a encore de l'espérance, qu'il y a encore un plan, que demain en vaut encore la peine. Seigneur, couvre-moi de ton sang. Chaque partie de mon être, esprit, corps, âme, soit gardée sous ton autorité. Si une influence maligne a tenté de s'approcher de moi aujourd'hui, si une flèche spirituelle a été lancée contre moi ou les miens, anéantis-la maintenant au nom de Jésus. Couvre-moi de ton bouclier. Couvre ma maison de ta main. Que cette nuit, mon âme repose en sécurité, non par naïveté, mais par foi. Parce que je crois en ta fidélité. Parce que je sais que même quand je dors, toi, tu ne dors pas. Voici, celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. Psaume 121, verset 4. Tu es le Dieu qui veille sur moi. Mets la paix là où il y avait de l'agitation. Mets de la légèreté là où il y avait du poids. Mets de l'espérance là où il y avait de la frustration. Restaure le courage, renouvelle les forces. Et quand un nouveau jour se lèvera, que je me lève avec un cœur reconnaissant, un esprit tranquille, et la certitude que j'ai été gardé par toi. Que je me réveille, sachant que j'ai été aimé toute la nuit. Que même en dormant, j'étais en sécurité dans tes bras. Que cette nuit soit sainte, que le sommeil soit doux, que le repos soit profond, et que ta présence soit constante. Reste avec moi, Seigneur. Reste avec les miens.
Reste avec chacun de ceux qui, maintenant en prière, s'unissent à moi dans cette supplication. Protège-nous, serre-nous dans tes bras, fais taire le chaos et souffle ta paix. Au nom de Jésus, celui qui apaise la tempête d'un mot, celui qui transforme le désert en jardin, celui qui ne dort jamais dans la barque, mais qui est toujours là. Amen. Seigneur, je suis encore ici, dans ce silence sacré de la nuit, alors que tout dort autour de moi, mon esprit veille encore, et je demeure devant toi. Non pas parce que j'ai toutes les paroles justes, mais parce qu'il y a en moi quelque chose qui refuse de s'éteindre, la foi. Oui, Seigneur, même quand je suis faible, je crois encore. Même quand je ne comprends pas, je te fais confiance. Même quand les larmes coulent et que les chemins deviennent étroits, il y a en moi un fil d'espérance qui me ramène vers toi. Parce que je sais, parce que je choisis de croire que tu es Dieu, même dans les nuits les plus sombres. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Hébreux chapitre 13, verset 8. Et même si tout change, même si les circonstances me troublent, toi, tu restes fidèle. Ton amour ne change pas, ta fidélité ne faillit jamais, ta parole ne tombe jamais. Et c'est sur elle que je m'appuie ce soir. C'est dans ta voix, même murmurée à mon cœur fatigué, que je trouve un abri. Car tu as dit, dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, moi j'ai vaincu le monde. Jean chapitre 16, verset 33. Et si tu as vaincu, alors il y a de l'espérance pour moi. Car ma victoire ne dépend pas de moi, mais de celui qui combat pour moi. Ce soir, Seigneur, je choisis de croire. Croire même si demain me paraît incertain. Croire même si mon cœur est blessé. Croire même quand les réponses ne viennent pas et que tes promesses semblent lointaines. Parce que je te connais, Seigneur. Pas seulement à travers les Écritures, mais à travers la vie que j'ai vécue avec toi. Et si tu m'as déjà sauvé un jour, si tu m'as relevé alors que j'étais à terre, je sais que tu peux le faire à nouveau. Mon Dieu, il y a des batailles que je continue de mener, certaines à l'extérieur, d'autres au-dedans de moi. Des guerres sans nom, des blessures qui ne saignent pas à l'extérieur, mais qui font mal à l'âme comme des épines silencieuses. Et parfois je me demande, jusqu'à quand? Jusqu'à quand devrais-je porter ces fardeaux? Jusqu'à quand marcher sur des chemins où la lumière se fait rare? Mais alors, je me souviens que je ne marche pas seul, que tu es avec moi. Tu es le Dieu qui traverse la vallée, celui qui ne m'attend pas seulement à la fin, mais qui chemine avec moi au milieu de l'épreuve. Comme tu l'as dit dans Ésaïe chapitre 43, verset 2, « Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne brûleras pas, et la flamme ne t'embrasera pas. » Seigneur, je ne te demande pas une vie sans épreuve. Je te demande un cœur solide au milieu d'elle. Je te demande une foi qui ne renonce pas. Je te demande des yeux qui voient au-delà de la douleur. Je te demande le courage d'avancer, même quand tout en moi veut s'arrêter. Renouvelle ma foi ce soir, Seigneur. Comme cet homme qui t'a dit « Je crois, viens au secours de mon incrédulité ». Marc chapitre 9, verset 24. Je te le dis aussi. Aide-moi. Quand la peur crie fort, quand les doutes font du bruit, quand la solitude veut me convaincre que je suis oublié, aide-moi à croire en l'invisible, à faire confiance à ton temps, à attendre, même quand je ne ressens rien. Apprends-moi, Seigneur, à attendre sans murmurer, à faire confiance sans voir, à me reposer, même au milieu du processus. Car je sais que tout ce que tu commences, tu l'achèves aussi. Philippiens chapitre 1, verset 6. Et si j'ai commencé à marcher par la foi, je ne veux pas reculer. Tu es mon soutien. Tu es le Dieu qui me donne la force pour chaque jour. Tu me nourris de ta parole. Tu me ravives par ta présence. Tu es mon refuge au temps de la détresse. Psaume 91, verset 2. Tu es mon rocher ferme quand tout autour s'effondre. Tu es ma lumière, même quand mes yeux ne voient que la nuit. Seigneur, je choisis de croire en tes promesses. Je choisis de croire que demain sera meilleur, non parce que je le mérite, mais parce que tu as promis d'être avec moi.
Et si tu es là, il y aura provision, il y aura direction, il y aura faveur, même dans le désert. Même si je me réveille et que rien n'a changé, même si les problèmes sont toujours là, je veux me lever avec une foi renouvelée, avec un cœur solide, avec une pensée ancrée dans la vérité que tu es à l'œuvre, même si je ne le vois pas. Et si aujourd'hui fut un jour de combat, que demain soit un jour de récolte. Si cette nuit fut obscure, que le nouveau jour apporte l'aurore de l'espérance. Car ainsi parle ta parole. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Psaume 30, verset 5. Seigneur, soutiens-moi de ta main. Donne-moi la force de continuer à rêver. Rallume ce qui s'est éteint. Réveille les rêves endormis. Montre-moi qu'il y a encore un chemin, même si mes yeux ne le voient pas. Tu es le Dieu qui ouvre la mer, qui fait jaillir l'eau du rocher, qui nourrit de la manne, qui ressuscite ce qui est mort. Que jamais je ne doute de ta puissance, que jamais je n'oublie ton caractère. Tu es bon, même quand tout fait mal. Tu es juste, même quand je ne comprends pas. Tu es amour, même quand je me sens seul. Et si cette nuit mon cœur est fatigué, si mes forces sont faibles, rappelle-moi, Seigneur, que c'est précisément dans la faiblesse que ta puissance se manifeste. Deuxième lettre aux Corinthiens chapitre 12, verset 9. Alors je te donne ma faiblesse, je te donne ma lassitude, je te donne ce qu'il reste pour que tu fasses fleurir. Je sais que je ne suis pas seul. Je sais qu'il y a d'autres personnes qui prient avec moi maintenant. Des personnes qui portent aussi des luttes secrètes, qui traversent des souffrances silencieuses. C'est pourquoi je te demande, visite chaque cœur. Là où il y a du désespoir, apporte la consolation. Là où il y a de la fatigue, renouvelle. Là où il y a de l'obscurité, allume la lumière. Montre-nous à tous que l'espérance n'est pas morte, que demain porte encore des promesses vivantes. Seigneur, apprends-moi à regarder à la croix et à me souvenir. Tu es allé jusqu'au bout pour moi. Tu as déjà vaincu la mort. Tu as déjà vaincu l'enfer. Tu as prouvé que rien ne peut nous séparer de ton amour. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Ni la douleur, ni la peur, ni le présent, ni l'avenir, ni les forces visibles, ni les invisibles. Rien, absolument rien. Ton amour me soutient, ta grâce me fortifie, ta présence me suffit. C'est pourquoi ce soir, je choisis de me reposer. Non pas parce que tout va bien, mais parce que je sais qu'en toi, tout ira bien. Je te fais confiance. J'espère en toi. Je continue d'avancer. Demain sera un nouveau jour. Et même si je ne sais pas ce qui m'attend, je sais qui m'attend. Tu seras là, avec ton amour, avec tes soins, avec ta main tendue. Et cela me suffit pour continuer. Merci Seigneur, pour la foi qui demeure, pour l'espérance qui renaît, pour ton amour qui ne m'abandonne jamais, même quand tout est incertain. Tu es la certitude que je porte dans mon cœur. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon intercesseur, mon Rédempteur, mon avenir assuré. Amen. Seigneur, maintenant que le cœur a été répandu, maintenant que l'âme s'est apaisée sous ta présence, maintenant que tous les maux se sont tus sous ton écoute fidèle, je m'approche encore une fois, non avec précipitation, mais avec révérence, pour clore ce jour avec ce qui est peut-être le mot le plus précieux qu'un enfant puisse adresser à son père. Merci. Oui, mon Dieu, merci. Pour tout. Pour ce que j'ai compris et pour ce qui reste encore obscur. Pour ce que j'ai reçu avec joie et pour ce que j'ai accepté dans la douleur. Pour ce qui m'a fait sourire et pour ce qui m'a fait grandir. Merci, Seigneur, pour cette journée vécue sous ton autorité souveraine. Je sais que ce jour n'a pas été parfait, mais il a été réel. Et la réalité, lorsqu'elle est vécue en ta présence, devient un terrain fertile pour l'éternité. Je te rends grâce, Seigneur, non seulement pour les bénédictions visibles, mais pour celles qui se sont cachées dans le quotidien, pour chaque respiration,
pour chaque pas silencieusement guidé par ta main, pour chaque délivrance dont je ne saurais jamais l'existence. Merci, Père, de ne pas me traiter selon mes fautes, de ne pas m'avoir abandonné lorsque j'ai flanché, d'avoir persévéré avec moi, même lorsque moi-même je voulais abandonner. Ton amour est l'encre de mon âme. Ton amour m'a porté jusqu'ici, et c'est avec cet amour que je veux me coucher. C'est en lui que je désire reposer. C'est sur lui que je veux bâtir mes lendemains. En cet instant, Seigneur, avec le cœur plus léger, l'esprit plus apaisé et l'âme plus consciente de ta présence, je te consacre cette journée. Je te consacre chaque instant vécu, chaque parole sortie de ma bouche, chaque pensée traversée, chaque décision prise, chaque regard, chaque silence, chaque geste. Tout ce que j'ai été aujourd'hui, Seigneur, est à toi. Je te remets tout, ce que j'ai fait et ce que je n'ai pas fait. Je consacre les réussites avec humilité. Je consacre les erreurs avec repentir. Je consacre les joies avec gratitude. Je consacre les combats avec foi. Seigneur, scelle ce jour par ton esprit. Fais que tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, jusqu'aux détails les plus simples, soit utilisé pour ton dessein éternel. Transforme les rencontres en semences d'amour, les paroles en canaux d'espérance, les chutes en enseignement, les douleurs en marche vers la maturité. Ne permets pas que ce jour s'achève sans laisser en moi la trace de la transformation. Je ne veux pas seulement traverser les heures, je veux être façonné par elles. Je veux grandir à chaque nuit où je te cherche. Je veux devenir meilleur à chaque prière que je t'adresse. C'est pourquoi je te supplie, continue à me transformer. Même pendant mon sommeil, travaille en moi. Guéris ce qui a encore besoin de l'être. Répare ce qui est brisé et oublié. Restaure ce que j'ai négligé par faiblesse spirituelle. Façonne-moi selon ton caractère, car l'argile a toujours besoin du toucher du potier. Ésaïe chapitre 64, verset 8. Déconstruis en moi tout ce qui ne vient pas de toi. Enlève les masques, abat les murs, brise les modèles que le monde a imposés et plante en moi tes principes. Apprends-moi, Seigneur, à vivre pour plaire à ton cœur et non pour répondre aux attentes humaines. Je veux t'appartenir entièrement, pas seulement dans mes prières du soir, mais dans mes pensées de la journée, dans les gestes les plus simples, les choix quotidiens, les intentions cachées. Je veux être le reflet de ton Fils. Je veux vivre comme quelqu'un qui connaît la croix, comme quelqu'un que la grâce a touché, comme quelqu'un qui sait qu'il a été rejoint par un amour qui ne s'explique pas, seulement se reçoit. Et maintenant, Seigneur, avec le cœur soumis, l'esprit incliné et l'âme reposant en toi, je déclare, à toi est ma vie, à toi est mon histoire. À toi mon passé, mon présent et mon avenir. À toi ma famille, mon foyer, mes relations. À toi mon esprit. À toi ma volonté. À toi mon chemin. Rien ne m'appartient, tout est à toi. Et cette reddition, cette offrande, est la plus pure forme d'adoration que je puisse t'offrir. Je te consacre cet instant, cette nuit, ce repos, comme une offrande vivante devant ton trône. Alors que le monde t'oublie, alors que tant s'endorment sans même penser à remercier, me voici, non par mérite mais par grâce, disant « Je t'aime, Seigneur, je t'aime avec mon peu, avec mon imparfait, avec mes blessures. Mais c'est vrai, c'est sincère. C'est tout ce que j'ai, et c'est à toi. Et parce que je t'aime, je te fais confiance. Je crois que tu prends soin de moi. Je crois que rien ne pourra me séparer de ton amour. » Romains chapitre 8, versets 38 à 39. Je crois que tu es à l'œuvre pour mon bien, même lorsque mes yeux ne voient encore rien. Je crois que demain ne viendra pas par hasard. Il viendra avec un dessein, avec une direction, avec des opportunités préparées de ta main. Je crois qu'aucune larme versée aujourd'hui n'a été vaine, qu'aucune prière adressée n'est tombée dans le vide, qu'aucun silence n'a été ignoré, qu'aucune peur n'a été oubliée de toi. Tu es le Dieu qui voit tout et qui transforme tout. Et maintenant, Seigneur, tout est dit, tout est offert.
tout est abandonné. Je me tais. Mais je ne m'éloigne pas, car même dans le silence, je demeure en toi. Même dans le repos, je reste en prière. Car m'endormir en pensant à toi, c'est me réveiller avec la foi au cœur. Je termine cette prière comme un enfant tenant la main de son père avant de dormir, comme quelqu'un qui se confie à la garde qui ne sommeille jamais, comme quelqu'un qui ne se repose pas seulement sur un oreiller, mais sur la promesse vivante que tu es Dieu et que je suis à toi. Je déclare cette nuit de tout mon être. Même si tout change, le Seigneur demeure le même. Même si tout échoue, ton amour subsiste. Et même si je dors, le Seigneur veille. Au nom de Jésus, mon Sauveur bien-aimé, mon intercesseur fidèle, mon repos assuré. Amen. Seigneur bien-aimé. En cette nuit où mon âme se repose en toi, je ne peux trouver le sommeil sans d'abord intercéder. Car pendant que le monde s'apaise, pendant que tant de personnes se préparent à dormir, il y a des cœurs qui n'ont pas encore trouvé la paix. Il y a des larmes silencieuses que personne ne voit. Il y a des douleurs profondes que le coucher du soleil ne soulage pas. Et je ne peux, Seigneur, m'allonger en sécurité sans penser à ceux qui crient ou qui n'ont même plus la force de crier. C'est pourquoi je viens comme intercesseur, comme celui qui se tient à la brèche, comme celui qui ressent dans l'esprit la douleur des autres, comme celui qui connaît le Dieu qui entend, qui secourt, qui agit, même quand tout semble perdu. Seigneur, je te supplie maintenant pour ceux qui souffrent, pour ceux qui pleurent cette nuit, pour ceux qui sont allongés sur des lits d'hôpital, attendant un diagnostic ou luttant pour la vie entre appareils, traitements et incertitudes. Dieu de guérison, étends ta main, touche là où la médecine ne peut rien, souffle la vie là où les médecins ont dit qu'il n'y avait plus d'espoir. Relève les affaiblis, fortifie les épuisés, ravive le souffle de ceux qui étaient sur le point d'abandonner. Je me souviens de ce qui est écrit. Mais il était blessé pour nos transgressions, brisé pour nos fautes. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Ésaïe, chapitre 53, verset 5. J'y crois. Et c'est pourquoi je crie vers toi. Guéris, Seigneur. Si telle est ta volonté, accomplis des miracles cette nuit, par une opération ou sans scalpel, par les médecins ou par ton toucher invisible. Mais Seigneur, guéris, car tu guéris encore aujourd'hui. Tu relèves les paralysés, tu fermes les plaies, tu restaures le corps et l'âme. Mais si la guérison physique ne vient pas maintenant, je te demande la guérison intérieure. Guéris les émotions déchirées. Guéris les esprits emprisonnés dans l'angoisse, la dépression, la peur, la culpabilité, les traumatismes. Libère ceux qui sont malades à l'intérieur mais que personne ne remarque. Que cette nuit soit marquée par un acte surnaturel dans les lieux où la douleur est devenue chronique. Que les foyers soient visités par ton soulagement, que les cœurs trouvent la consolation, que les cris intérieurs soient entendus dans les cieux. Seigneur, j'intercède aussi pour les endeuillés, pour ceux qui ont perdu quelqu'un, pour qui le silence de la maison est un rappel douloureux, pour qui cette nuit est plus sombre parce qu'il n'y a plus de voix pour dire « bonne nuit ». Prends ces cœurs dans tes bras, Seigneur. Toi, le Dieu qui essuie toute larme, Apocalypse chapitre 21, verset 4. Toi, le Père qui n'abandonne pas les blessés. Console, Seigneur. Console comme toi seul sais le faire. Non pas avec des explications, mais avec ta présence. Non pas avec des réponses, mais avec ton amour. Seigneur, je te prie aussi pour ceux qui sont perdus. Pas seulement ceux qui sont égarés géographiquement, mais ceux qui se sont perdus eux-mêmes, ceux qui se sont éloignés de toi, ceux qui se sont enfoncés dans le péché et pensent qu'il n'y a plus de retour possible. Appelle-les, Saint-Esprit. Souffle dans les ruelles sombres de l'âme. Brise l'orgueil, renverse les justifications et montre que le chemin du retour existe, que la croix est encore dressée, que le sang a toujours sa puissance, que ta grâce est encore capable de toucher les cœurs. Je prie pour le salut des âmes, pour les enfants qui se sont éloignés de la foi, pour les parents qui ont durci leur cœur,
pour les époux qui ont quitté leur foyer, pour les jeunes noyés dans des plaisirs passagers, pour ceux qui ont été blessés par la religion et qui confondent maintenant ta voix avec celle des hommes. Atteins ces vies, Seigneur. Visite les bars, les prisons, les motels, les rues. Visite les bureaux froids et les chambres obscures. Montre à ces âmes qu'il y a encore une rédemption, qu'aucune obscurité n'est trop épaisse pour ta lumière, qu'aucun péché n'est trop grand pour ton pardon. Je prie pour les foyers en conflit, pour les couples en crise, pour les enfants rebelles, pour les familles divisées par de vieilles blessures, pour ceux qui dorment sous le même toit, mais vivent comme des étrangers. Entre dans ces maisons, Seigneur, apporte la réconciliation, désarme les cœurs blessés, enlève le poids de la colère et plante le fruit de la paix. Tu es le Dieu qui change l'eau en vin, alors transforme la froideur en tendresse, le silence en dialogue, la distance en retrouvailles. Et s'il y a quelqu'un ce soir qui pense à abandonner la foi, la vie, la famille, l'appel, empêche cette fin, Seigneur. Interromps ce cycle d'autodestruction. Saisis cette personne, même si elle ne comprend pas. Souffle ta présence comme un vent sur son visage. Fais battre de nouveau son cœur. Montre qu'il y a encore de l'espoir. Montre que ta volonté est bonne, agréable et parfaite. Romains, chapitre 12, verset 2. Même quand tout autour semble hurler le contraire. Seigneur, je te supplie pour ceux qui prennent soin, ceux qui prient pour les autres, ceux qui visitent les malades, les missionnaires dans des pays lointains, les leaders épuisés, les pasteurs qui prêchent avec le cœur en morceaux. Fortifie les bras tendus, nourris les âmes qui se donnent, renouvelle ceux qui portent des croix lourdes en silence. Je te prie pour les peuples oubliés, pour les nations en guerre, pour les enfants qui dorment avec le ventre vide, pour les réfugiés sans patrie, pour les personnes âgées abandonnées, pour les orphelins, les veuves, les victimes d'injustice. Ton regard ne se trompe jamais, Seigneur. Tu les vois tous. Alors envoie du secours. Éveille les cœurs. Réveille ton Église. Utilise qui tu veux pour apporter du pain, de la justice et le salut. Et si je peux être utilisé, même à travers de petits gestes, utilise-moi, Seigneur. Fais de moi une réponse à la prière de quelqu'un. Que je n'intercède pas seulement avec des paroles, mais avec des actes. Que la compassion devienne action. Que la foi me pousse vers l'autre. Enfin, Seigneur, je te demande la paix. La paix dans les maisons autour de moi. La paix dans le quartier, la ville, le pays. La paix dans les cœurs de ceux qui essaient de dormir au milieu du chaos. La paix dans les écoles, les hôpitaux, les prisons. La paix dans les cœurs de ceux qui ont du pouvoir et de ceux qui n'ont pas de voix. Que cette nuit soit marquée par un manteau de repos venu du ciel, et que ceux qui ne savaient plus comment prier soient atteints par cette intercession que je t'offre maintenant. Que tes anges circulent dans les couloirs des hôpitaux, dans les ruelles dangereuses, dans les ruelles de l'âme. Qu'il y ait délivrance, qu'il y ait renouveau, qu'il y ait salut. Que la nuit soit vaincue par la lumière, et que ton nom soit glorifié là où il semblait oublié. Car tu es le Dieu qui voit, le Dieu qui entend, le Dieu qui se soucie, le Dieu qui vient. Et je me repose en toi, sachant que la prière n'a pas de frontières. Elle traverse les murs, vole au-dessus des frontières, atteint les cœurs. Alors je prie, pour tous, mais spécialement pour ceux qui n'ont plus la force de prier pour eux-mêmes. Que cette intercession monte comme un encens devant toi, Apocalypse, chapitre 8, verset 4. Et que la réponse vienne du ciel, au nom de Jésus, celui qui n'a oublié personne, celui qui a porté la croix pour tous, celui qui intercède encore aujourd'hui auprès du Père, pour moi et pour eux. Amen. Seigneur, en cette heure où la nuit recouvre la terre de son voile paisible,
en cette heure où le monde ralentit et où le ciel s'habille d'étoiles. Je m'incline une fois de plus devant ta grandeur, non seulement pour te demander, non seulement pour te remercier, mais simplement pour te louer. Oui, mon Dieu, ce soir, avant de dormir, je choisis de t'adorer, pas par obligation, pas par rituel, mais parce que ta beauté m'enveloppe. Car en regardant la journée que j'ai vécue, je vois les marques visibles et invisibles de ta main puissante, sensible, attentive. Et comment ne pas te louer pour cela? Je te loue, Seigneur, pour les œuvres de ce jour, pour tout ce que tu as accompli pendant que je vivais ma routine, pour tout ce que tu as orchestré pendant que je m'occupais de l'ordinaire. Tu étais là, dans les embouteillages, au petit déjeuner, au travail, dans les gestes simples. Tu étais dans le vent qui a rafraîchi ma peau, dans la brise qui faisait danser les feuilles de l'arbre à côté, dans la lumière du soleil qui a effleuré mon visage au matin, dans la pluie qui est tombée sur la terre desséchée. Ta présence était partout, dans le pain chaud, dans l'étreinte reçue, dans la voix qui m'a réconforté, dans le pardon que j'ai eu le courage d'accorder, dans la paix qui m'a envahi sans explication, dans le sourire d'un enfant, dans la patience de celui qui m'a supporté dans mon moment difficile, dans les détails que le monde ignore, mais que le ciel contemple comme une œuvre d'art. Tu es le Dieu de l'extraordinaire, mais aussi le Seigneur du détail. Et aujourd'hui, beaucoup de détails m'ont rappelé que je n'étais pas seul. Je te loue pour les miracles du jour, Seigneur. Je ne parle pas seulement de ceux qui sautent aux yeux, mais de ces petits miracles, que peu appellent miracles, mais que moi, dans la foi, je reconnais comme ton toucher divin. Le miracle de se réveiller, de voir, de marcher, de penser, de ressentir, de vivre, de croire. Le miracle de rester debout quand tout annonçait ma chute. Le miracle de retenir les larmes quand le cœur se serrait. Le miracle d'aimer quand je voulais juste me protéger. Le miracle de pardonner quand la rancune semblait juste. Le miracle de ne pas abandonner. Tu étais là, dans chaque geste caché de miséricorde, dans la délivrance invisible qui m'a entouré, dans le oui qui a ouvert des portes, et même dans le non qui a évité un désastre. C'est pourquoi je te loue. Je te loue pour chaque instant où tu m'as entouré de protection, pour chaque mauvaise pensée qui ne s'est pas concrétisée, pour chaque flèche de l'ennemi brisée avant de m'atteindre, pour chaque plan de l'enfer que ton soin a renversé. Comme le dit ta parole, mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Psaume 103, versets 1 et 2. Et aujourd'hui, Seigneur, je refuse d'oublier. Je ne veux pas que la course de la vie m'enlève l'émerveillement. Je ne veux pas m'habituer à ton amour. Je veux garder un cœur émerveillé devant ta fidélité. Je te loue aussi, Seigneur, pour ta création. En cet instant même, des milliers d'yeux sont fermés, mais les cieux racontent encore ta gloire. Psaume 19, verset 1. Les étoiles scintillent comme des lanternes suspendues par ta parole. La lune traverse la nuit comme sentinelle du firmament. Le vent souffle encore, obéissant à ton commandement. Et même dans l'obscurité, il y a de la beauté, il y a de la poésie dans la façon dont la création se repose. Comme tout ce qui respire attend le jour nouveau et, dans l'attente, te célèbre. Quel privilège de pouvoir dormir sous un ciel si vaste, en sachant que le même Dieu qui allume les étoiles veille sur mon sommeil. Le même Dieu qui a dessiné les montagnes, qui a peint le ciel avec des teintes de feu au coucher du soleil, qui a soumis la mer au rivage. C'est le Dieu qui connaît mon nom, qui connaît mes pas, qui sait quand je me couche et quand je me lève. Psaume 139, verset 2. Cela me bouleverse, me brise à l'intérieur. Comment pourrais-je ne pas te louer? Comment pourrais-je ne pas reconnaître ta grandeur, si même les oiseaux te chantent, les arbres dansent pour toi, les rivières te reflètent, et le silence de la nuit murmure ton nom? Seigneur, je te loue d'être si grand, et pourtant si proche, d'être le créateur de l'univers, et pourtant le gardien de mon âme. Je te loue car tu es éternel, mais tu habites aussi dans l'instant.
Tu es infini, mais tu tiens dans ma chambre. Tu es glorieux, mais tu inclines l'oreille pour m'écouter. Il n'y a personne comme toi, aucun nom comparable au tien, aucune beauté égale à ta sainteté, aucun amour aussi profond, aussi infini, aussi personnel. Ton amour couvre les cieux, mais atteint aussi les recoins les plus sombres de l'âme. C'est pourquoi, ce soir, je m'unis à la création. Je m'unis au murmure des feuilles, au souffle de la brise, à l'éclat des étoiles, au son du silence. Et ensemble, nous élevons un chant qui n'a pas besoin de mélodie, seulement d'un cœur sincère. Ma louange s'élève comme l'encens, non parce que ma voix est belle, mais parce que mon esprit est entièrement tien, entièrement à un Dieu qui me donne le jour, me soutient en son milieu et apaise ma nuit. Tu es digne, Seigneur, digne d'être exalté en toute saison, dans le matin des espérances, dans l'après-midi des décisions, dans la nuit du recueillement, digne en l'été de l'abondance et en l'hiver du silence, digne quand je comprends et digne quand je fais seulement confiance, digne quand je reçois et digne quand j'attends, digne quand je marche dans des champs fleuris et digne quand je traverse le désert. Tu es le Seigneur de mon histoire, le maître de mes jours, l'artiste de la création, le poète de l'éternité. Et même si personne d'autre ne te chante cette nuit, je te chanterai avec mon âme. Même si le monde t'oublie, je me souviendrai. Même si beaucoup dorment sans reconnaître ta main, je ne cesserai d'élever ma louange. Car te louer, c'est vivre, c'est répondre, c'est remercier, c'est se rendre. Et je te loue, Seigneur, pour aujourd'hui, pour maintenant, pour hier qui est passé sous ta garde, pour demain qui se lèvera sous ta promesse. Mon esprit se repose, sachant que ton nom a été glorifié. Et même en dormant, je continue de t'adorer, en silence. Je t'exalte, Seigneur de la création. Je t'exalte, Dieu des miracles. Je t'exalte, auteur de la vie. Toute la terre est remplie de ta gloire. Et ce soir, mon cœur l'est aussi. Au nom de Jésus, celui par qui, pour qui et en qui sont toutes choses. Amen. Seigneur mon Dieu, alors que la nuit recouvre encore le monde, alors que les lumières s'éteignent dans les foyers et que le silence règne dans les rues, je me tourne vers toi avec une supplication née des profondeurs de mon être. Fortifie-moi. Je ne sais pas ce que demain me réserve. Je ne sais pas quel chemin je devrais emprunter, quelles portes s'ouvriront ou resteront fermées, quelles paroles je devrais entendre, quelles décisions je devrais prendre. Mais une chose est sûre, Seigneur, je ne veux rien affronter sans ta force. J'ai tant de fois essayé de marcher par mes propres moyens. Tant de fois, je me suis levé en comptant sur mes capacités, ma routine, ma préparation, ma discipline. Mais je réalise, encore une fois, que même les meilleurs plans s'effondrent s'ils ne sont pas soutenus par toi. C'est pourquoi, cette nuit, je te demande avec un cœur livré, des mains ouvertes et un esprit assoiffé, renouvelle mes forces, renouvelle mon esprit fatigué par tant de tâches, renouvelle mon âme épuisée par les luttes invisibles, renouvelle mon corps accablé par le poids des obligations quotidiennes, renouvelle mon élan, ma concentration, mon courage. Touche les zones que toi seul connais. Va au-delà de ce que je suis capable de discerner. Raffermis ce qui est fissuré. Redresse ce qui est tordu. Ranime ce qui est sur le point de s'éteindre. Seigneur, accorde-moi la grâce pour le jour nouveau. Cette grâce qui me relève quand le réveil sonne. Cette grâce qui me rappelle qu'il y a encore un but, même quand tout paraît trop répétitif. Cette grâce qui rend le banal sacré, car il est vécu avec toi. Demain viendra avec ses défis. Cela, je n'en doute pas. Petits ou immenses, ils viendront. Mais je te supplie, ne me laisse pas les affronter seul. Revêt-moi de l'armure spirituelle. Ceins mes reins de vérité. Revêt-moi de la cuirasse de la justice. Chausse mes pieds du zèle que donne l'évangile de paix. Donne-moi le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit, qui est ta parole.
Éphésiens chapitre 6, versets 10 à 17. Apprends-moi à me lever demain comme un guerrier, mais un guerrier qui combat à genoux, qui se souvient d'où lui vient sa force, qui ne s'enorgueillit pas des victoires, ni ne se laisse abattre par les chutes, qui garde les yeux fixés sur toi, même au cœur de la bataille. Donne-moi la force de faire face aux paroles dures, aux regards froids, aux retards, aux imprévus, aux exigences, aux doutes qui cherchent à m'ébranler, aux pensées qui veulent me tirer vers le bas. Donne-moi la patience d'attendre, la sagesse de choisir, la fermeté de dire non quand il le faut, et la sensibilité de percevoir le moment où il faut se taire, céder, embrasser. Renouvelle ma foi, Seigneur, pas cette foi théorique, froide, intellectuelle, mais la foi qui déplace les montagnes, la foi qui fait taire la peur, la foi qui affronte le jour en sachant déjà que tu marches devant. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Ésaïe chapitre 41, verset 10. Cette promesse est mon roc, et sur elle, je bâtis ma prière de ce soir. Père, délivre-moi de l'autosuffisance, de l'orgueil caché sous le besoin de tout contrôler, de la rigidité qui masque la fatigue, de la foi qui ne résiste qu'à la première frustration. Donne-moi l'humilité de dépendre de toi, même pour les choses les plus simples. De te chercher pour simplement me lever, pour répondre avec douceur, pour discerner entre ce qui semble bien et ce qui est ta volonté. Seigneur, peut-être que demain j'entendrai de mauvaises nouvelles. Peut-être que j'affronterai des résistances. Peut-être que rien ne se passera comme prévu. Mais je ne veux pas être conduit par mes émotions volatiles. Je veux être établi sur le rocher. Fortifie mon identité en toi. Que je ne me perde pas dans les rôles que je joue. Employé, leader, parent, enfant, ami. Que je me souvienne de qui je suis, ton enfant, choisi, appelé, accueilli par ta grâce, soutenu par ton amour. Si demain j'échoue, Seigneur, que je cours vers toi et non pas que je me cache. Si je tombe, que je me relève avec ton aide. Si je suis déçu, que je respire profondément et que je continue. Mais si je suis tenté d'abandonner, saisis-moi de ta main puissante. Ne me laisse pas lâcher ce que tu m'as confié. Donne-moi une vision spirituelle, que je ne vois pas le monde uniquement avec mes yeux humains, mais que je perçoive ton mouvement dans chaque détail, que je sache discerner le bon moment pour agir, parler, me taire, attendre, que je ne marche pas dans la précipitation, mais dans la direction, pas dans l'agitation, mais dans la sensibilité, pas dans la réaction, mais dans la conduite de ton esprit. Et lorsque les doutes viendront, car ils viendront, rappelle-moi tes promesses, les paroles que tu m'as déjà données, les délivrances que tu as déjà opérées, les nuits où je me suis tenu ici, comme ce soir, et tu m'as fortifié. Encore. Seigneur, je te demande aussi la force de croire en moi-même, quand le monde tentera de me réduire à une étiquette, quand les comparaisons me feront sentir inférieur, quand la peur me murmurera que je ne suis pas assez. Rappelle-moi que j'ai été créé à ton image, qu'il y a un but à mon existence, que ton esprit habite en moi, et là où il est, il n'y a pas de condamnation. Je puis tout par celui qui me fortifie. Philippiens chapitre 4, verset 13. Et si je puis tout avec toi, Seigneur, alors je peux affronter ce nouveau jour. Je peux tenir, lutter, croire, aimer, recommencer. Je peux vivre avec excellence et légèreté à la fois. Je peux être une réponse. Je peux être une bénédiction. Renouvelle aussi mon cœur. Je ne veux pas me réveiller demain avec les mêmes fardeaux. Je veux me réveiller léger, pur, libre. Que la nuit emporte tout ce qui ne construit pas. Que le sommeil restaure non seulement le corps, mais aussi l'âme. Que je me réveille renouvelé de l'intérieur, comme celui qui est passé par le feu, mais qui n'en garde même pas l'odeur.
Fortifie-moi aussi pour faire face aux personnes difficiles, Seigneur, aux relations tendues, aux paroles tranchantes, aux regards accusateurs. Donne-moi la grâce, beaucoup de grâce, celle qui ne vient pas de moi, mais qui déborde lorsque je te laisse agir. Et si demain, je suis celui qui est difficile, travaille en moi, brise mon orgueil, fais tomber mes résistances. Apprends-moi à te ressembler davantage. Et si demain est un jour de bonnes nouvelles, que je n'oublie pas de te louer. Si c'est un jour de victoire, que je me souvienne de te glorifier. Si c'est un jour de conquête, que je reconnaisse que c'était ta main, pas la mienne. Mais si c'est un jour de larmes, d'attente, de silence, que je ne perde pas courage, car je te connais. Et je sais que même dans les jours les plus sombres, tu accomplis quelque chose de bon. C'est pourquoi, Seigneur, avant que la nuit s'achève, avant que le sommeil m'emporte, je te remets mon lendemain. Prends mon agenda, mes engagements, mes rencontres, mes décisions, mes émotions. S'il faut tout changer, change. S'il faut retarder, retarde. Mais ne me laisse pas sortir de ta volonté. Fortifie-moi pour être lumière, là où règne l'obscurité. Pour être voix, là où règne le silence. Pour être présence, là où règne l'abandon. Pour être réponse, là où surgissent des questions. Donne-moi ta force, Seigneur. Pas n'importe quelle force, mais ta force, celle qui vient d'en haut, celle qui soutient sans écraser, celle qui fortifie sans endurcir, celle qui me fait avancer, avec la paix dans le cœur. Et avec cette prière, Seigneur, je me prépare à dormir. Non avec la peur de demain, mais avec l'espérance. Non avec l'insécurité, mais avec la foi. Car je sais que, lorsque je me réveillerai, tu seras avec moi. Au nom de Jésus, ma force constante, mon refuge sûr, mon Seigneur fidèle. Amen. Seigneur, la nuit s'est déjà répandue entièrement sur la terre. Le jour s'est retiré en silence, les voix se sont tues et le monde semble enfin soupirer. Me voici à nouveau, le cœur soumis, désirant une seule chose en cette heure sacrée, me reposer en toi. Mais je ne parle pas seulement du repos du corps, je parle de la paix qui apaise les vents de l'âme, de la sérénité qui ne dépend pas des circonstances, de la légèreté qui ne vient pas de l'oreiller, mais de ta présence enveloppante. Seigneur, ce jour fut long. Mon corps ressent le poids de la fatigue, mes pensées portent encore les traces de ce que j'ai vécu, et mon âme, même après s'être livrée, désire encore un repos plus profond. Elle soupire encore après ta paix, qui surpasse toute intelligence. Philippiens chapitre 4, verset 7. C'est pourquoi je te supplie, déverse sur moi ta sérénité, celle qui fait taire les orages intérieurs, celle qui apaise les dialogues mentaux épuisants, celle qui vient comme une huile sur les eaux agitées du cœur. Touche, Seigneur, les endroits tendus de mon être. Là où il y a de l'anxiété, souffle la paix. Là où il y a de l'angoisse, souffle le rafraîchissement. Là où il y a de l'agitation, souffle le calme. Apprends-moi maintenant, dans cette dernière prière du jour, à me reposer comme un enfant dans les bras du Père. Non pas avec du poids, mais avec abandon. Non pas avec de l'inquiétude, mais avec confiance. Comme le dit ta parole, je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Psaume chapitre 4, verset 8. Je veux me coucher en paix, Seigneur. Non pas avec les yeux remuant des inquiétudes dans l'obscurité, mais avec le cœur accueilli par ton amour fidèle. Je veux dormir comme celui qui croit qu'il y a des sentinelles célestes autour de lui. Comme celui qui sait que, tandis que les hommes dorment, toi tu veilles. Psaume 121, versets 3 et 4. Dieu de toute paix, couche-toi avec moi cette nuit. Sois à côté de mon lit. Dépose sur mon esprit ta présence douce. Place tes anges autour de ma chambre, non seulement comme des boucliers, mais comme des signes de ton attention constante. Je veux que ma dernière pensée avant le sommeil ne soit pas la crainte du lendemain,
mais la certitude que j'ai été aimé de toi aujourd'hui et que je le serai demain et pour toujours. Prends mon corps fatigué, Seigneur, chaque muscle tendu, chaque battement de cœur encore accéléré, chaque marque d'épuisement accumulée, touche-les avec ton baume. Restaure mes forces pendant que je dors. Comme tu l'as dit dans ta parole, il est vain de se lever tôt, de se coucher tard et de manger le pain du chagrin, car Dieu donne à ses bien-aimés le sommeil. Psaume 127, verset 2. Je reçois ce sommeil comme un cadeau, comme une bénédiction, non une routine, comme une preuve d'amour, non un processus biologique. C'est toi, Seigneur, qui me donnes le repos, ni le lit, ni la fatigue, ni la nuit. Et c'est dans ce repos, Seigneur, que je veux plonger. Un repos qui renouvelle, qui restaure les cellules et l'espérance, qui aligne le corps et l'âme, qui réorganise les pensées et réoriente l'âme fatiguée vers l'axe de la foi. Seigneur, éloigne maintenant de moi les voleurs de sérénité, les soucis pour ce que je ne peux pas contrôler, les tâches inachevées qui ne se résolvent pas avec des pensées nocturnes, les peurs qui grandissent dans l'obscurité, les fantômes du passé qui veulent visiter mes rêves. Couvre tout cela de ton manteau de paix. Chasse la peur. Ferme la porte de l'angoisse. Éteins les lumières du doute. Et laisse seulement ta douce lumière éclairer l'espace de mon esprit. Seigneur, je veux me reposer comme celui qui fait confiance, comme celui qui sait que le monde ne dépend pas de lui, que les solutions ne sont pas entre ses mains, que le fardeau porté aujourd'hui ne doit pas partager mon lit, que les blessures ne doivent pas dormir ouvertes, que les conflits n'ont pas besoin d'être rejoués sur l'oreiller. Je me rends. Oui, Seigneur, je me rends à toi encore une fois. Non seulement mon âme, mais mon corps entier, mon sommeil, ma respiration, mes rêves, mon lendemain. Donne-moi, Seigneur, un repos sacré, celui que le monde ne comprend pas, mais que les enfants du ciel connaissent. Un repos qui refait les structures internes, qui guérit l'invisible, qui apaise ce que je ne peux même pas nommer, qui me prépare à me lever différent, léger, entier, rempli de toi. Tu es le Dieu qui me connaît mieux que moi-même. Tu sais quelle tension j'ai dans les épaules. Tu sais quel genre d'épuisement habite mon esprit. Tu sais ce qui me pèse, ce qui me ronge, ce qui me consume de l'intérieur. Alors viens, Seigneur, et entre avec ton vrai repos. Dissipe les inquiétudes liées à la santé, au travail, à la famille, aux finances, à l'avenir. Dis à mon cœur que, même si tout semble instable, toi, tu restes le même. Et c'est cela qui me donne la sérénité. Seigneur, s'il y a en moi quelque chose qui refuse de s'apaiser, un sentiment non résolu, une pensée non pacifiée, un souvenir non guéri, touche cela maintenant. Travaille en profondeur. Fais ce que personne d'autre ne peut faire. Que mon esprit se repose en toi. Que mon cœur batte au rythme de ta paix. Que ma respiration soit prière. Que mon silence soit louange. Comme le dit ta parole, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Psaume 46, verset 10. Apaise-moi, Seigneur, non pas à l'extérieur, mais à l'intérieur. Que le repos ne soit pas superficiel, mais total, profond, comme une immersion dans ta grâce, comme une étreinte qui m'enveloppe toute la nuit. Si je rêve, que mes rêves soient purs. Si je me réveille au milieu de la nuit, que ton nom vienne à mon esprit comme consolation. Si je me lève demain, que ce soit avec la légèreté de celui qui a été restauré de l'intérieur. Seigneur, prépare mon âme à dormir en toi. Entoure mon être de ton calme. Réorganise tout ce qui s'est désaligné au cours de la journée. Et murmure sur moi des paroles de consolation. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et apprenez de moi, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes. Matthieu chapitre 11, versets 28 et 29. C'est ce repos que je te demande, Seigneur.
Non pas le repos d'un jour de congé, mais le repos de l'âme qui t'appartient. Prends mes pensées, Seigneur, celles qui vont à grande vitesse, celles qui se répètent, celles qui ne savent pas s'arrêter. Prends mes émotions, celles qui ont débordé, celles que je n'ai pas su exprimer, celles que j'ai réprimées. Prends mon corps, celui qui a supporté beaucoup, celui qui a porté au-delà de ce qu'il pouvait, celui qui maintenant demande seulement du repos. Je te donne tout, car en toi, il y a du soulagement. En toi, il y a un refuge. En toi, il y a la paix. Fais de moi cette nuit quelqu'un qui repose sur les genoux du Père, qui dort en entendant le chant du ciel, qui se repose sous le regard attentif du berger, qui se réveille rempli de l'esprit, et ainsi, Seigneur, avec la sérénité dans l'âme, avec la confiance en ton soin, avec la gratitude pour ta présence, je me repose. Je ne fais pas que dormir, je me repose, dans la certitude que tu es là. Au nom de Jésus, mon prince de paix, mon berger attentif, mon repos éternel. Amen. Seigneur, en cette fin de nuit, à la conclusion de cette prière née des entrailles de mon esprit, je suis encore ici, brisé, abandonné, mais renouvelé. Le cœur allégé, l'âme apaisée, l'esprit raffermi. Et même après tout ce que je t'ai déjà dit, il y a une dernière chose que je ne peux pas m'empêcher de déclarer. Je te fais confiance. Je te fais confiance de toute mon âme. Je te fais confiance, même sans savoir ce que demain apportera. Je te fais confiance, même sans comprendre le pourquoi de tant de choses. Je te fais confiance, parce que je sais qui tu es. Je ne me confie pas dans les vents, ni dans les circonstances, ni dans la stabilité du monde. Je me confie dans ton caractère. Seigneur, tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour te repentir. Nombre chapitre 23, verset 19. Tu es immuable, éternel, saint, digne, fidèle. Et c'est pour cela que, même au milieu des incertitudes, même quand tout m'échappe des mains, l'espérance demeure vivante en moi. Oui, Père, l'espérance vit. Elle vit parce qu'elle ne repose pas sur moi-même, ni sur les hommes, ni sur des résultats. Elle vit parce qu'elle est ancrée en toi, comme il est écrit. Cette espérance, nous la possédons comme une ancre de l'âme, sûre et solide. Hébreux chapitre 6, verset 19. Et cette nuit, je le réaffirme. Je réaffirme que mon espérance est en ton nom. Le nom qui est une tour forte. Le nom qui guérit, qui sauve, qui renouvelle. Le nom qui ouvre les mers, qui ferme les blessures, qui soutient les promesses. Même si le jour qui s'est écoulé a été marqué par les luttes, même si la fatigue résonne encore en moi, je déclare, le Seigneur est avec moi, et parce que tu es avec moi, je peux me reposer, et parce que tu resteras avec moi, je peux recommencer. Je réaffirme en cette nuit que rien n'est vain, qu'aucune larme versée devant toi n'est gaspillée, que chaque prière a été entendue, même les plus silencieuses, même celles interrompues par les sanglots. Je réaffirme que tu recueilles chaque larme dans ton outre. Psaume 56, verset 8. Et que même ce qui aujourd'hui me trouble sera transformé en témoignage. Je te fais confiance, Seigneur, car le jour nouveau est déjà préparé par tes mains. Même si mes yeux sont fermés, tu ouvres déjà le chemin. Même si je me repose, ton esprit ne cesse d'agir. Même si je ne sais pas ce qui va venir, tu as déjà tout prévu. Et cela me suffit. C'est ma certitude. C'est mon rocher. Je n'ai pas besoin de toutes les réponses, parce que je connais le Dieu qui ne faillit jamais. Je n'ai pas besoin de savoir comment sera demain, parce que je sais qu'il sera conduit par tes promesses. C'est pourquoi, Seigneur, avant de clore cette journée, je te consacre à nouveau ma vie. Je consacre mes pas, mes paroles, mes intentions. Je consacre ma maison, mon esprit, mes dons, mes relations, tout ce que je suis, mes rêves, mes souvenirs, mes peurs,